5% laang ti syudad or iti syudad ti Baguio ti stable wenno natalged a pagyanaan no at dati mapasamak a didigra. Dayta ti kinuna ni Mayor Benjamin Magalong. Parikod daytoy ti syudad iti kanito nga dati mapasamak a saan ang mapakpakadan a kalamidad kas iti gingined gaputa kurang tinatalged a pagtalinaadan dagiti umili. Nupay kasta na pingit lata ti lokal a gobyerno kadagiti aktibidad da para iti resiliency program ken nagduduma a drills. Babaan kadagitoy maisagana dagiti residente iti panagresponde kadagiti kalamidad. Nupay na ipaay iti Baguio City ti Resiliency Hub Certificate kasapulan lata tinainget a panagsagana ti tunggal umili. Okay na ba yung resiliency? No, it's not. That is just the start of our journey towards full resiliency. At itong next na natin, na programa natin, is addressing yung concerns ng ating vulnerable sector.